Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Thumma amma ba'du. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hurmatlı Müslüman bir tuğandar, biz Abu Bakr radiyallahu anhu'nun halif boluşu, jana Abu Bakr radiyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den keyinki sahabaların ortasındagı en afzeli, en jakşысы, jana oşonday ele Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den keyin Peygamberin orunbasarı bolup İslami hükümetin başçısı, İslami hükümeti başkargandığı jönünde sabak başlaganbız. Bugün inşallah hurmatlı Müslüman bir tuğandar, Abu Bakr radiyallahu anhu halif bolgandan keyin kanday işlerdi başkargan, musulmanların başına başçı bolup kelgenden keyin, жаңы başçı bolup kelgende al kanday kaysıl işlerdi kılgandığı turалы ошол işler jönünde. Albatta biz bu sabaktan maksat hurmatlı Müslüman bir tuğandar, biz kanday kılganda bugünkü günü sahabalarga je Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in andan keyinki sahabalarga kanday biz ergeşebiz. Jana biz bugünkü günü musulmandardı karapayım kalk el musulmandardын başında oşo başçılar kanday boluş kerek, kanday başkarış kerek. Jana oşonday ele hurmatlı Müslüman bir tuğandar, biz İslam dini menen kanday jaşabız kerek degen manide toluk İslam dini menen jaşоо üçin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jaşoosу, andan keyinki sahabaların jaşoo biz üçün öte bir kızıktуу, öte bir paydalуу бүгүнкү күнү биздин башыбызга келип отурган күндөрдө көрө турган нерселер öte bir paydalуу, öte bir çoң сабактар барыны көрсөк болот. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem урматтуу мусулман bir туугандар, сабакка кирүүдөн мурда Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin İslami hükümet kuruusu жөнүндө Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özübüzгө белгилүү болгондой Mekke'de davat kılıp жүргөндө 13 yıl Mekke'de davat kıldı. 13 yıl Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de قولوا لا إله إلا الله قولوا لا إله إلا الله تفلحوا قولوا لا إله إلا الله تملك بها العرب والعجم. Kaysıl jerde bolbosun oşol Mekke'de 13 yıl Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la ilahe illallah kelimesine insanlar davat kıldı, çakırdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Madinaga kapırlar öte köp düşmançılık kılıp öte kıyınçılığı koyganda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Madinaga köçüp geldi. Madinaga hicret kılıp köçüp gelgende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslami hükümetin başı Madine'de başladı desek de bolat. İslami hükümetin başı hiç kanday ekonomika yok, hiç kanday Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Madine'ye köçüp gelgende hurmatlı Müslüman bir tuğandar, Madine'de elesetin hiç nerse yok. Ekonomika nol. Armiya yok, asker yok, üy yok. Sahabalar büt mal mülkünü ataynesini taşlap gelgen. Birinci yıl Medine'de birinci yıl Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kunların bir gününde Madine'de şu түш çakta gün öte ısık bulgun çakta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem köçöge çıkar. Köçöge çıkkanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün dostu Abu Bakr jana Umar ibn Hattab'ı görüp kalat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakr'dan kelip, ya Abu Bakr seni emne majburladı buncha gün ısıkta eşke çıkıp oturun dedi. Abu Bakr radiyallahu anhu, ya Resulallah, kança günden beri uyda tamak yok. Oşol açkalçılıktan öte köp aç kalıp ketip çıday albay köçöge çıktım, balki köçöde biro jarım bir konokka çakırıp je bolsam şu köçöden biraz özünde azgırayın dep çıktım deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün başını kıymıldatıp, ya Abu Bakr sabır kıl, men da uşul sebepli çıktım deydi. Men de kança günden beri tamak jebey, açkaçılıktan, eş nerse joktuktan köçöge çıktım, balki şu köçöde özümü biraz azgırıp je bolsam biro konokka çakıras degen oyda çıktım deydi. Oşonda ele Umar ibn Hattab özünün sözünü şunday deydi. Andan keyin bir sahabi Allah alardan razı bolgon bolsun, alardı çakırıp konok kılat. Oşol jerde alar kursakta oyguzat. Bul жерден demekçim men hurmatlı Müslüman bir tuğandar, hurmatlı musulmanдар, hurmatlı mujahidler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Madinaga kelgende hiç kanday ekonomika yok bolçu, İslami hükümetin başı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslami hükümet kuram dep keldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 10. yılı oşo dünyadan kaçıp bolgon kezinde karay turgan bolsok, kanday kantip şunday mümkünçülük, kanday şunday boldu degende biz karay turgan bolsok, suro жооп кыла турган болсок, урматтуу Müslüman bir tuğandar, eger çында эле biz Kur'an jana sünnetke kayta turgan bolsok, Allah subhanahu wa taala Kur'anda la ya'tihil batil min bayni yadayhi ve la min khalfihi. Hiç kaçan Kur'an'ın aldından da arkasından da hiç kaçan Kur'an'a karşı batıl hiç nerse kelbet. Kur'an bu çındık. Jana oşu Kur'an menen jaşоо bu eng taza, eng jakşı jaşоо degen manide hurmatlı mujahidler.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kanday 10 yılın içinde dünyadaki en güçlü, en bay büt zakonu menen, büt mizamı menen, kulturası menen arkasından hiçbir jamanlık kaltırbagan büt kultura, büt zakon, mizam, osonda ile ekonomika, armiya, osonda ile Madina şaharında toluk İslami hüküm, İslam menen jaşoo başlangandığı 10 yılın içinde. Müslümanlar öte bay bolup ketdi. İslami gasudarstvanın ekonomikası kötörüldü. Armiya kötörüldü. Mujahitler köpöydü. Oşonda ele Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 10 yılın içinde kanday buga jetti dese, urmatlı mujahitler, bul da bolsa Allah subhanahu wa ta'ala'nın Kur'an'ındaki mucizalары, Allah subhanahu wa ta'ala dindi, uşul musulmandardı, uşul dünyada jaşoosunu jеңил kılgandığı, bul 13 yıl la ilahe illallah kelimesiga davat kılgan bolsa, davat menen biz bugün İslami hükümet kurabız dey turgan bolsak, davat menen biz bugün insandardı dinge çakırabız, davat dey turgan bolsak, mına 25 yıldan beri davat kılıp kelip atat. 25 yıldan beri davatçılar var. Kırgızstanda özgünçü muftiyat var, başka var. Emne üçün musulmandardın ekonomikası bugün künden künge azayıp ketüydü, künden künge karz bolup ketüydü, köýüydü emes. Antkeni musulmandar bugünkü kündeki başçılar davat dep turup kılıçты taştaştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 13 yıl davat kılgandan keyin kalgan 10 yılda kılıç menen davat kıldı. Kılıç kötürdü, kılıç yardım berdi. Mına oşonda Allah'ın düşmanları, din düşmanları, adamzattın, uşul İslam'dagı, jaşoodogу musulmandardın düşmanları, kapılardı. Allah subhanahu wa ta'ala jogotуу üçün mujahitlerdi, kılıç düşürdü mujahitlerge, oşo kılıç işletүү üçün. Abu Bakr radıyallahu anhu halif boldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan qaytkandan keyin Abu Bakr radıyallahu anhu'nu musulmanlar halif kılıp şaylap alıştı. Bir kança ihtilaflar çıktı, birok Abu Bakr radıyallahu anhu halif boldu. Abu Bakr radıyallahu anhu'nun halif bolgonduguna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bir kaysıl dalillerini ulamalar keltirişet. Oşol dalillerden biri misal, egerde menden keyin men özüme birödü dost tutkanımda, je bolbosa men özüme birö jarımda halif kılganda men Abu Bakr'ды halif kılatılım degендigi, je bolbosa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de Abu Bakr radıyallahu anhu'nun namaz okusu, Abu Bakr radıyallahu anhu'ga sen namaz oku degендigi. Başka oşonday daliller Abu Bakr radıyallahu anhu musulmandardın başçısı boluşuna ulamalar uşular dalil kılıp keltirişet. Birok urmatlı musulmanlar, urmatlı mujahitler, urmatlı menin tuğandarım, Abu Bakr radıyallahu anhu halif bolgondan keyin al musulmanların başına amir boldu. Jalpı musulmanların, jalpı mu'minlerin başına amir bolgondan keyin al minbarga çıkıp Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah degen oşol hamd sana aytты Allah'a. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlar aytты, jana salamlar aytkandan keyin Abu Bakr radıyallahu anhu insanlarga kayrılıp mınau ayırmaçılıkты karаңыздар. Musulmandardın başçısı menen bugün özünü musulmanmın degenlerдің başçıları karap ayırmaçılıkты karap көрсөңүздөр. Subhanallah, öte çoң ayırmaçılık. Allah subhanahu wa ta'ala dini uşunça jеңил ekendigi, jana uşul din menen jaşoo öte bir sonun bir taza jaşoo ekendigini bizden bugün jaşırgandar menen jana Abu Bakr radıyallahu anhu je musulmandardı başkarıp жүргөндөрдүн ayırmaçılığını karap көрсөңүздөр. Abu Bakr radıyallahu anhu insanların aldığa çıkıp Eyyuhan nas qad wallitu aleykum. O adamlar meslerge vali bolup, meslerge amir bolup şaylandım deydi. Walastu bi khayrikum. Men sizlerin ortaڭızdagı en jakşı adam emesmin. Sizlerin ortaڭızda menden de jakşысы bar deydi. Fa in ahsantu fa a'inuni. Egerde men jakşı kılsam, jakşı amal kılsam, jakşı iş kılsam, anda maga jardam bergile. Egerde men jaman iş kıla turgan bolsam, egerde men tуура эмес iş kıla turgan bolsam, anda meni oңдоого аракет кылгыла, мени туура жолго багыттагыла dedi. Abu Bakr radıyallahu anhu sözlerini ulantıp as-sidqu amana vel kezibu khiyana. Çınçıldık Allah jaktan berilgen, Allah taraptan düşürülgen çınçıl boluu bul amanat deydi. İnsan çınçıl boluş gerek. Allah'ın aldındağı bergen ubadasında, musulmançılığında, dinide til menen gana emes, balki amal menen musulman boluuda. İnsanlarga körünüp ibadat kılıuda emes, balkim Allah'a körünüp Allah'ın aldında Allah'a jagууda ibadat kılıuda degendigi. Vel kezibu khiyana. Jalgançılık bu hıyanatçılık degen. Kim jalgan söylese, jalgan jolдор men musulmandarda alda başkaram dese, jalgançı bolsa al hıyanatçı degендigi. Ad-da'ifu fikum qawiyyun indi hatta akhidun lahu haqqo. Al endi sizlerдің ortaڭızдағы alsızlar, kolda жоқ beçaralar men aldımda күчтүү dedi. Alardın akını күчтүүлөрдөн men alып берем dedi.
Ал эми күчтүүлөр деди. Өзүнүн күчтүүмүн, баймын, колунда бар дегендер. Алар менин алдымда бир заиф, күчсүз болуп калышат. Алардын акыны мискиндердин колунда жоктордун акыны алып ошолордон байлардан алып берем деди. Абу Бакр радиаллаху анхунун осияттары ла яда ахад минкум ал-джихад. Мына ушул сөзү силердин ортоңорда, силердин араңарда эч бир адам жихадты таштабасын деди. Жихад кылуу улана берет кыяматка чейин. Эч бир инсан бүгүн ислами армиянын башчысы болуп келген Абу Бакр радиаллаху анху өзү сөзүндө эч бир адам жихадты таштабасын. Эч бир адам жихадтан баш бурбасын. Фа иннаху ла ядаху qawmun illa darrabahumullahu bizzullin. Кайсыл бир кавм, кайсыл бир адам жихадты таштай турган болсо, жихад кылбай турган болсо, жихад бүгүн фитна дей турган болсо, албетте Аллах субханаху ва таала ал инсанга бир кордук түшүрөт. Ал кор болот бул дүйнөдө. Капырлардын алдында кор болот. Бул дүйнөдө кор болот. Дүйнө парас болот. Дүйнөнүн аркасынан кууп дүйнөгө жетпей турган болот. Ошо менен акырында ал мүрзөгө кайтып кетет. Мүрзөгө барганда Аллах субханаху ва таала аны дагы ошо корчулукка таштайт деген мааниде. Эч бир адам жихадты таштабасын. Жихад кылабыз. Жихадта уланабыз. Капыларга каршы турабыз. Ислами халифаны, ислами өлкөнү, ислами башчылыкты же ислам жерин биз толугу менен коргойбуз, ушуга биз курбан болобуз деген мааниде жихад кыласыңар деди. Эгерде мен Аллах жана анын пайгамбарга итаат кыла турган болсом, мага итаат кылгыла деди. Эгерде мен Аллах жана анын пайгамбарга бир кайсыл нерселерде күнөө кыла турган болсом, анда мага итаат кылбагыла деп Абу Бакр радиаллаху анху өзүнүн хутбасын ушинтип бүтүрдү. Абу Бакр радиаллаху анхунун хутбасын карай турган болсок, урматтуу мусулман бир туугандар, биздин динде күчтүү деген нерсе жок. Баары бир. Кедей менен бай бирдей. Бир сафта турганда Аллахтын алдында алардын ак укуктары бир. Болгону байдын колунда акчасы бар, кедейдин колунда акчасы жок. Ал эми ошо бай өзүнүн акчасынан кедейлерге бериш керек. Кедей болсо Аллахтын алдында күнөө кылбай таква болуш керек. Таквачылыкка Аллахтан жана жардам сурап, өз кол менен жегенге аракет кылыш керек. Аллахтын алдында ким күчтүү десе, ким Аллахтын алдында таквасы көбүрөөк болсо, ким Аллахтын алдында Аллахтан корккону, жүрөгү таза болгон болсо, ошолор Аллахтын алдында эң күчтүүлөр деп эсептелет. Абу Бакр радиаллаху анху өзүнүн сахабаларыны, өзүнүн досторуну ушул жердеги хутбага келген адамдарды халиф болгондон кийин жихад кылууга үндөдү. Жихад кылалы. Биз жихад менен ушул күнгө чейин келгенбиз, бүгүндөн баштап да жихад токтобойт. Жихадка чакырды, жихад кылабыз деди. Андан кийин жихад дегенде, урматтуу мусулман бир туугандар, биз жихад кылабыз дегенде, биз кошуналарга, кошуна өлкөлөргө капыр боло турган болсо, ислам динине каршы боло турган болсо, биз аларга кол бербейбиз. Алар менен бир столдо отурбайбыз. Биз алар менен эч качан договор да кылбайбыз. Мусулмандардын жерини капылардын пайдасына иштетпейбиз деген мааниде Абу Бакр радиаллаху анху биз жихад кылабыз капыларга. Алар ким болбосун? Алдыбызда ким болсун? Биз капыларга каршы жихад кылышыбыз керек. Биз мусулмандарды коргошубуз керек деген мааниде. Ким жихад кылбай турган болсо, Аллах албетте ага бир коорчулук түшүрөт деди. Эгерде ким мени Аллах жана анын пайгамбарга итаат кылып турганымды көрүп турса, итаат кылсын. Ким мен Аллах жана анын пайгамбарга маасият күнөө кылган болсом, анда мага итаат кылбасын деди. Бул Абу Бакр радиаллаху анхунун халиф болгондагы хутбасы.